Lanet olsun! Lanet olsun! Bulun bana! Bulun onu bana! Yürü! Nöbetçi diye diktiğin adamları bulup bir bir cezalandıracaksın. Anladın mı beni? Ertuğrul hep gözümün önündeydi beyim. Abdurrahman'ı kaçıranı olması mümkün değil. Ya Alpleri? Alpler çadıra yanaşmadı beyim. Kendi çadırlarındaydılar. Bütün gün takip ettirdim. Öyleyse nasıl kaçtı bu herif? Beyim, bu işin içinde bir iş var. Belli ki seni ve Tuğtekin'i çekemeyenlerin gadrine uğradınız. Birileri el ele verip sizin itibarınızla oynar. Maalesef. Bunu da başardılar. Gidip ben bulacağım onları. Tuğtekin, sen bir yere gitmemelisin. Bu iş içinden çıkılmaz hale gelmemeli. Sen obada kalmalısın. Kocabaş, en iyi Alplerini al yanına. Yola koyulun, peşlerine düşün. Ertuğrul'u da, Alplerini de, Abdurrahman'ı da bulun, getirin. Hemen. Git. Bul onları. Bul. Kimsenin gözünün yaşına da bakma. Merak etmeyin beyim. Eğer onları bulamazsan seni bu obanın ortasında kırbaçlarım Kocabaş. Hadi şimdi git. Sen kal burada. Sen. Gelin benimle.